Ih zanc yie mbuo daaih taux naaiv jiex ndau wuov deix fu'jueiv norm biauv daaih mbuo buonv deix naaiv juang-zinx buonv mbaeqc mangc gaax. Yie mbuo buonv ndoh ndiev wuov oc. Ngaanc zorng wuov, ngaanc zorng wuov buonv buonv naaiv 70, 80 yard nyei dorngx liuz, mangc gaax hnangv haaix nor zuqc nyei fai mv zuqc. Ih zanc buonv wuov mbaeqc dongh wuov ngaanc wuov, wuov ngaanc go nyei wuov oc. Mbuo naaiv buonv mingh naaic. Liuz mangc gaax hnangv haaix nor ziangx nyei fai mv ziangx, yie mbuo seix buonv bun mbuo mangc gaax oc. Ziux deix naaiv bun mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, yiem muoz-doic, yiem Taiv Guoqv duqv buatc taux yie mbuo buonv naaiv juang-zinx hnangv nor. Mbuo longc norm ga'naaiv naaiv. Ga'naaiv naaiv yietv ziux daaih mangc buatc cuotv nzaangc naaiv gu'nyuoz gorngv mbu'ziex yard fai mbu'ziex metv yiem naaiv gu'nyuoz deix nor mbuo niouv norm ga'naaiv. Siqv nyei guaaic naaiv 20, naaiv niouv dorng ga'ndiev naaiv taux naaiv naaiv 100 yard. Naaiv yie mbuo buonv naaiv ngaanc wuov mangc gaax, jiex naaiv mingh mbuo mangc gaax mbuo buonv hnangv haaix nor oc. Yie mbuo buonv huaav wuov bun mbuo mangc gaax oc. 70 yard gaax zuqc nyei fai mv zuqc, ih zanc yie mbuo buonv ngaanc 70 yard nyei dorngx bun mbuo mangc. That's why she's so fucked up. Yeah, all them pills. That's why your body is so rejected, because you own so, you take 27 pills a day. There's motherfuckers my age don't take that many pills. Okay? You don't need that many pills. Well, the doctor said don't leave your doctor all the time. I am. I am, yeah. Yeah, boom. Yeah. Your body tells you, you don't need this shit, don't take it. Yep, it be like that. Buonv setv deix aqv. Buonv nzipv nor gaax hnangv. Buonv nzipv gaax setv deix. Njiec nor zuqc nyei mv baac gorngv buonv faix nyei orv nor mv zuqc aqv. Both of my pills, I'm like this. 'Cause I'm waiting on them. I'm waiting on them. I know they out there, and I'm waiting on them. Come on in here, I'm gonna drop them. Hey, you get any money for what's the word with it? VA? I get the VA. I get the housing. Nope. I get the loan for the housing. I got the loan for school. Miss. I did the school shit, but that's pretty much it. Yeah. That's it? Yeah. Back then you didn't get a lot. Now, nowadays, you get a lot. You get a lot now. But to the left. $1,000 check for the rest of your life? No. You gotta do 20 years to get that. Wow. That don't come. Nah, you can do 20 years and not go to war, though. That's true. Yeah, you can. You can. But if you like us, you know, like us, we're grunts. To them, we're grunts. That's all we are. They gonna put us on the front line. Don't matter what your CO is, they wanna put you on the line, they gonna put you on the line. That's all it is. Right there. That's the one. Ziux longc norm ga'naaiv ziux mangc gaax. Yeah, I think got both on that one. I remember my brother used to tell, 'cause he was in there too. He was in there before me. He used to tell me, just try not to think about it. Shit, it's over with, it's done, you're home now. Think about being home. Yeah, no. Yeah, no, duqv lorqc. Mbaeqc naaiv mi'aqv bienv. It's great. Now you kill a lot of people that don't bother me. It does, but I just don't think about it. Hey, you know what? Those are the wars like Vietnam. Vietnam Jorm daux wuov, yie naaiv nyei jorm. Actually, not the last war, there was a major killing. Well, it was the last war that America actually. Mv zeiz buonv ngaanc go norm wuov. We talk about some hard-working Asians. 76, 77 yard norm. Everywhere, they had them everywhere. I used to go in holes and go, like, from here to where the soil was, right? And then the shit would drop. Yeah. Drop another 75, 80 feet, just drop. Big ass fucking opening. You see all this shit. Honk the way over. Food, ammunition, and all this shit. Way too high. I'm in this hole with these motherfuckers, and I don't even know where they at. I can't see them. They can barely see me, 'cause the lighting in there is really poor. It's like Christmas lights. Yeah. It's like Christmas. It's poor. How'd you guys live, bro? How was that, the army life? How'd you guys live? It was painful, harsh. Hit it. I was surprised. Mienh mangc gaax hnangv nor. The food was terrible. You kill a fucking squirrel, kill a lizard, M16. Kill a lizard. Whatever you could kill, you ate it. Mienh muoz, hnangv nzunc mbuo aengx mangc gaax yie buonv wuov ngaanc wuov, dongh go wuov kang wuov mbaeqc wuov, yie buonv 90 yard wuov liuz, buonv buo nzitv liuz mangc gaax hnangv haaix nor, gaax zuqc fai mv zuqc, yie buonv ngaanc go wuov kang wuov. ndau fatv wuov kang wuov nor, 70 yard hnangv. Ih zanc buonv ngaanc go wuov 90 yard, 90 metv wuov liuz mangc gaax hnangv haaix nor. Dongh ngaanc go oc, i norm i kang mbaeqc dongh go wuov kang wuov. Mv zeiz se buonv kang daaih liuz dangh mbuo mingh mangc gaax hnangv nor oc. Buonv buo nzitv oc. Nziaaux hlo haic, baeng daaih ninh nyanc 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 mv dingc. Nziaaux yaac hlo, nyunc yaac jorm haic, mbuo zuqc corng jienv naaiv canopy naaiv. Ndau wuov nziaaux buonc jienv nyungc nyanc nyanc. Buonv buo nzitv liuz nzunc naaiv mbuo mingh huaav mangc gaax hnangv haaix nor oc, mienh muoz. Go cun-mengh mangc mv buatc, forng zuqc haaix mv hiuv, dorh naaiv ziux mangc gaax. Maaih i nzitv naaiv, zuqc yaac maaih nzitv naaiv setv deix. Liuz mbuo mingh mangc gaax hnangv haaix nor oc, mienh muoz, maaih gan jiex mingh mangc gaax. Yie mbuo yie naaiv buonv mingh naaiv, mbuo ga'naaiv naaiv satv jienv naaiv. Yie ih zanc naaiv buonv mingh wuov ngaanv wuov. Ngaanc bun mbuo mangc, ngaanc oc. Buonv mingh ngaanc wuov. Go gauh lorqc, buonv mingh ngaanc liuz, 90 yard liuz, jangx ziux buatc hnangv jangx zuqc nyei nor, mv hiuv duqv deix yie ziux jienv mingh mangc gaax ngaanc mbaeqc wuov buatc hnangv haaix nor, mbuo gan jienv mangc gaax oc. Jorm haic nor, za'siux. Jienv maiv ngaanc mangc gaax mbaeqc. Hitv naaiv doix lo an zanc nyutc jorm haic. Mv kang naaiv nor, mv norm nor ndau wuov, wuov jiex buonv daaih naaiv 62 yard. Yie mingh mangc qaqv maengx kang, yie buonv qaqv maengx wuov norm aengx gauh go deix, 90 yard. Mangc gaax se zuqc nyei fai mv zuqc. O, buatc yaauc nyei, buonv zuqc. Maaih nzitv setv aqv. Nzitv naaiv se zuqc naaiv, dongh nzitv ziangx jiex naaiv. Huangx pien zuqc mv bei mv hiuv. Nzitv buatc bieqc zuqc naaiv. Njaih nyei fangx naaiv ga'sie nyei aqv. Maaih nzitv naaiv setv jomc, nzitv naaiv zuqc guaix jangx wunx naaiv. Hnangv nor oc, ziux yie bun mienh muoz-doic mangc. Yie ngaanv buonv daaih naaiv. Ngaanc biauv naaiv, ngaanc biauv buonv daaih. Ngaanc biauv buonv daaih naaiv 90 yard. Buonv zuqc hnangv nor. Ngaanc, ngaanc naaiv buonv daaih naaiv go gau mangc, buonv liuz mangc mv buatc forng zuqc mv zuqc mv hiuv. Liuz Se wuov gorngv sorngc ziux mangc liuz nor buatc maiv jangx zuqc nor daaih mangc se buatc zuqc naaiv jangx naaic. Hnangv nor. Zuqc hnangv naaiv ni. Buonv njaih nor, daaih zuqc, fanh buonv zuqc norm zeih longx naaiv nor njaih nor daaih buonv duqv zuqc. Norm longx naaiv daaih caux njaih fih lomh. Norm longx naaiv mv baac zengv hlo nyei. Liuz se daaih norm video ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv yiem go yiem fatv duqv buatc taux ndau wuov mbuo buonv juang-zinx nyei jauv se hnangv nor. Buonv duqv go deix nyei naaiv juang-zinx naaiv. Liuz ndau gorngv maiv hnyouv ndiangx-njang, maiv hnyouv torngv nor mbuo buonv naaic 80 mingh lorz 90, 100 yotv deix naaic buonv duqv zuqc nyei, maiv hnyouv torngv. Gorngv duqv zuqc maaih ndiangx-njang nyei ndiangx-saeqv hnangv guaic wuov, yie gorngv guaic ndiangx-saeqv hnangv nor torngv jienv nor, 10 yotv, 20 yotv buonv mv baac mv zuqc oc. Zuqc naaic ndiangx-njang nor forng ninh ndaix nyei, mv buonv mv zuqc. Oix zuqc njang nyei maiv hnyouv torngv nor, buonv go nyei, mv baac buatc ziangx nyei, buonv duqv zuqc nyei. Yie mbuo daaih longc naaiv taux Janx koi njaih ziangh hoc wuov nor, yiem yie mbuo ndiev Merced naaiv nor caux Sacramento nyei mienh muoz-doic nor, ninh mbuo daaih yietc zungv daaih longc naaiv juang-zinx buonv daaih haaix dauh yaac buonv duqv nyei. Yaac lorqc mbuo taux mienh muoz-doic dongh wuov mbuo duqv longc wuov deix, duqv buonv jiex wuov deix nor haaix dauh yaac hiuv nyei orqc. Dongh mv duqv buonv jiex wuov deix nor yaac mv hiuv duqv gorngv naaiv juang-zinx buonv duqv go ndongc haaix. Mv hiuv naaiv yie guaih ziux jienv bun mbuo mangc haaix nziaauc hnangv lorqc. La'guaih ziux jienv bun mbuo daaih mangc haaix nziaauc buonv juang-zinx se hnangv nor hnangv. Hietv jienv naaiv bun mbuo mangc haaix nziaauc gorngv naaiv buonv baac buonv duqv go nyei, maaih lamh longc nyei nor nyungc. Hnangv lorqc bun mienh muoz-doic lomh nzoih duqv mangc taux. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic duqv guangc jienv ziangh hoc caux yie mangc oc. Laengz zingh oc. Hitv naaiv nyutc ba'laqc jorm haic. Norm dorngx naaiv gorngv duqv lauh aqv. Nyutc jorm haic, ga'naaiv hanc luqc luqc yiem norm ziangh hoc aqv. Laengz zingh oc mienh muoz-doic, mbuo duqv mangc taux laengz zingh. Ih hnoi maanc buangh jiex yiem ganh norm video oc. Laengz zingh oc. Norm nyei yie ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv.